So if I can ask everyone to be quiet and make sure your phones are switched off. So we're very glad that Luang Por Jundee could come and spend time with us today. So now it's 1 o'clock and everyone's in position. Ajahn Moshe on my left here will be doing the translation. He's bilingual in Thai and English very usefully. So Luang Por will speak and Ajahn Moshe will translate into English for us, and there'll be a little bit of time at the end for any questions that people might have. So, Nimon Luang Por. พูดได้ไหม ไม่เป็นพิธีการอะไรเนาะแบบสบายๆแล้วนะ ไม่มีอะไรนะ ก็ขอโอกาสคณะสงฆ์ทุกๆรูปครับ ขอเจริญพร เจริญธรรมแก่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมพุทธบริษัททุกท่าน วันนี้ได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วแต่ความรู้สึกว่าเหมือน เพิ่งจากไปแล้วก็กลับมาแต่พอดูเวลามันก็ตั้ง2 ปีแล้ว ไกลก็เหมือนใกล้ใกล้ก็เหมือนไกล ถ้ามาถึงแล้วก็เหมือนใกล้เนาะถ้าไปแล้วมันเหมือนไกล มาที่อังกฤษก็ให้ความรู้สึกที่ดี เพราะตั้งแต่เป็นพระหนุ่มน้อยไม่เคยคิดว่าจะได้มานั่งอยู่ตรงนี้ ในปีพุทธศักราช 2520 นะกับ 22 นะที่หลวงพ่อชาท่านมานะในปีแรกท่านมาอาตมาก็เพิ่งพรรษาที่ 2 ท่านมาอังกฤษครั้งแรก แล้วก็ได้ตามมาส่งที่สนามบินดอนเมืองแต่ก่อนยังไม่มีสุวรรณภูมิ ลูกศิษย์มาส่งเยอะตอนนั้นเฉพาะพระเณรเกือบ60 รูปมาส่งที่สนามบินดอนเมืองอาตมาก็เป็นหนึ่งในนั้น ที่เป็นพระเล็กเณรน้อยตามมานะก่อนที่จะ ขึ้นเครื่องหลวงพ่อก็จะหันมาพระกราบท่านก็บอกว่าภาวนาดีๆนะต่อไปเราจะได้ไปอังกฤษกันเกือบหมดแหละท่านว่าอย่างนี้พูดเล่นๆนะเราก็คิดท่านก็คงพูดแบบตลกเฉยๆนะก็ไม่คิดอย่างนั้นนะอยู่ไปก็ไม่ได้คิดว่าจะมาอย่างนี้หรอกแต่นั่นแหละคำพูดของท่านก็มีความสำคัญเหมือนกันนะที่มีความสำคัญก็คือสามารถมาอย่างรากหรือฟังรากพุทธศาสนาในสายเทรวาทหรือเฉพาะสายหลวงปู่ชานะได้มาตั้งหลักปักฐานไว้ที่นี่ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรา ไม่เคยได้พบได้เจอกัน แต่ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยได้มาพบกันนะสมกับคำที่ท่านว่าญาติธรรมจริงๆเราเป็นญาติกันโดยธรรมโดยอาศัยธรรมะนะเป็นสายใยเชื่อมโยงระหว่างกันและกันการมาของท่านมาด้วยธรรมะ ไม่ได้มาด้วยอย่างอื่นหรือจะเรียกอีกอย่างเรียกว่ามาเพื่อที่จะเป็นจุดดึงดูด
ญาติธรรมหรือพุทธบริษัทเนี่ยที่เคยเกี่ยวข้องกันมาได้เป็นจุดศูนย์รวมได้มาที่นี่เนี่ยโดยอาศัยธรรมะนะเป็นสิ่งเชื่อมโยงนะธรรมะเป็นข้อปฏิบัติ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะส่วนพิธีกรรมเป็นเครื่องประดับเพื่อความสวยงามของพระศาสนานะแต่ธรรมะเป็นข้อปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์นะแล้วหลวงพ่อชาท่านก็เน้นข้อนี้ด้วยนะแล้วก็หวังว่าทุกท่านทุกคนที่สนใจ พระพุทธศาสนาหรือหลักธรรมคำสอนจุดมุ่งหมายสำคัญก็คือเพื่อบรรเทาทุกข์หรือความดับทุกข์นะในชีวิตของเราทุกท่านทุกคนชั่วชีวิตหนึ่งท่านบอกว่ามันน้อยนิดมันไม่ถึง100 ปีหรือ100 ปีมันก็ยากเนี่ยภายใน100 ปีไม่ได้ยืดยาวอะไรเนี่ยแค่นิดเดียวเนี่ยดังที่อาตมาบอกว่าเท้าความถึงสมัยก่อนยังเด็กเนี่ยท่านนับเป็นพระก็2 พรรษามาตอนนี้เท่าไหร่แล้ว มันอายุก็70 กว่าเข้าไปแล้ว เนี่ยก็เลยมองข้างหน้าไปกับข้างหลังมันคนละเรื่องเลยนะเขาว่าข้างหน้าเหลือน้อยเลย เหลือน้อยข้างหลังเหมือนมากแต่มันก็ไม่มากแล้วมันกินข้างหลังมันกินมา ข้างหน้ามีขอบเขตจำกัดไม่ถึง100 ปีหรือ100 ปีเท่านั้นเองเนี่ยดังนั้นชีวิตที่เหลือเนี่ย มันไม่ได้มากอะไรเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่จะพึงตั้งคำถามให้แก่ตนเองว่า เราอยู่เพื่ออะไรเนี่ยแล้วเราได้อะไรเนี่ยอะไรที่จะเป็นที่พึ่งที่แท้จริงของเราเนี่ยหลายปีก่อนในพบกับหลวงพ่อสุเมโธแต่เมื่อสักครู่นี้ก็ไปคุยกับท่านนิดหน่อย ท่านไปพูดที่วัดท่านก็หัวเราะพอแล้วท่านบอกชีวิตที่เหลือเพื่อ เพื่ออะไรโยม ท่านว่าชีวิตของท่านพอแล้วมีความสุขพอนะชีวิตที่เหลือเพื่อประโยชน์เพื่อแผ่ความสุขที่ได้ให้แก่ผู้ที่ยังหาความสุขไม่เจอนะนี่ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็เรียกว่าท่านทำประโยชน์ได้เต็มที่เมื่อกี้ท่านก็พูดอยู่ที่ไปพบท่านบอกว่ามีความสุขพอมีความสุขดี แม้อายุจะมากแต่ก็มีความสุขเนี่ยแล้ววันนี้ได้ยินคำหนึ่งนะตั้งแต่บวชมาไม่คิดจะสึกเลยวัน เมื่อกี้นะคุยกับท่านมันก็อัศจรรย์ดีเหมือนกัน น้อยนะเนี่ยน้อยนะนั่นคือความศรัทธาความมุ่งมั่นตั้งใจของท่านจริงๆเนี่ยสมกับที่ท่านบอกว่าท่านศึกษา เกี่ยวกับศาสนามาเยอะแยะมากมายแต่ก็มาจบที่พุทธศาสนาจึงเรียกว่าพอแล้วนะพอแล้ว แล้วก็เล่าถึงการปฏิบัติอยู่กับหลวงพ่อชาว่ามันทุกข์มีแต่ทุกข์เนี่ยคุยไปก็หัวเราะไปนะมันทุกข์จริงๆนะบอก ก็เลยกราบท่านว่าเพราะความทุกข์หลวงพ่อจึงมีเรื่องหรือประสบการณ์มาเล่าสู่ลูกศิษย์ลูกหาได้อย่างมากมายเนี่ยก็สมกับภาษิตของคนไทยที่ว่าความทุกข์มันสร้างคน ความสบายทำลายคนก็ลองคิดดูนะใช่เปล่าไม่รู้ อาจจะใช่ก็ได้ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ ฉะนั้นความทุกข์ในเมื่อเรายังไม่เข้าใจมันก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่ทรมานนะแต่ถ้าเข้าใจมันจริงๆแล้วมันก็ความทุกข์มันก็ให้กำลังแก่เราเหมือนกันนะวันก่อนมีโยมมาถาม
ตามเรื่องการปฏิบัติ พอย้อนถามคุยกันไปกันมาเขาบอกว่าทำไมเวลาปฏิบัติทำไมมีแต่ทุกข์ทั้งที่ปฏิบัติเพื่อหาความสุขใช่ไหมพอมาปฏิบัติมีแต่เรื่องทุกข์โดยเฉพาะไปปฏิบัติกับครูบาอาจารย์เนี่ยโอ้มันไม่มีอะไรที่ถูกใจเราสักอย่างเลยแล้วถ้าจะเอาใจเราเป็นเครื่องตัดสินว่ามันใช่เลยเราปฏิบัติเพื่อความสุขหาความสุขนะแต่เวลามาปฏิบัติทำไมมันมีแต่ทุกข์เนี่ยก็เลยบอกเขาตามสำนวนหลวงปู่ชาเนี่ยที่ท่านบอกว่าถ้าทุกข์ถูกแล้วนะครับถ้าปฏิบัติถ้าทุกข์ถูกแล้วท่านว่าอย่างนี้นะถ้าสุขแต่มันไม่ถูกหมายถึงถูกใจทุกข์ใจท่านไม่ถูกธรรมะอาจจะสบายเพราะใจเรามันชอบใจมันไหลไปตามความอยากนะแต่สุดท้ายมันก็ทุกข์นั่นแหละนะเพราะใจมันยังไม่เป็นใจยังไม่รู้ธรรมะนะอาตมาก็ได้ประสบการณ์นะเวลาอยู่แรกๆก็เป็นสามัญสำนึกทั่วไปว่ามันทุกข์จริงนะแต่เมื่อศรัทธาเรามีความพร้อมจนเกิดความพอใจในวัดปฏิบัตินั้นความรู้สึกอึดอัดมันเปลี่ยนไปจนกลายเป็นความสุขในการปฏิบัติแต่ก่อนปฏิบัติมันทุกข์แต่ถ้าเห็นคุณค่าของวัดปฏิบัติจนจิตใจเปลี่ยนเป็นความสุขหมายว่าถ้าไม่ได้ทำกลับเป็นทุกข์แต่ก่อนถ้าไม่ได้ทำมันคิดว่าเป็นสุขแต่มันทุกข์ มันแฝงกันอยู่แต่ถ้าทำจนเป็นกิจวัตรเห็นประโยชน์ของวัดปฏิบัติในการกระทำมันกลับกลายเป็นความสุขเคยคุยกับญาติโยมเราอาจจะมีเหมือนกันถ้าเราเคยสวดมนต์ทุกวันหรือว่าเคยมาวัดทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยถ้าอาทิตย์ไหนไม่ได้มารู้สึกมันหงุดหงิดอะไรเงี้ยอึดอัดเนี่ยแต่ถ้าได้มามันสบายใจนี่อะไรก็ตามถ้าหากว่ามันเกิดฉันทะเกิดศรัทธาขึ้นมาแล้วนะคำว่ายากของคนหนึ่งมันเป็นง่ายของคนหนึ่งทุกข์ของคนหนึ่งเป็นความสุขของคนหนึ่งเหมือนกันจิตใจเราถ้ามันเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็เป็นลักษณะนั้นทุกข์จนกระทั่งว่าความคิดมันเปลี่ยนมันกลับกันกลับกันว่าถ้าเราไม่ได้ทำสิมันทุกข์อย่างแต่ก่อนเราต้องสวดมนต์ทำวัดนะถ้าเราไม่ได้มาทำนั้นมันทุกข์ทั้งที่มาทำมันก็ทุกข์เหมือนกันแต่ถ้าใจมันยังไม่ยอมรับมันก็ทุกข์เหมือนกันแต่ถ้ายอมรับแล้วมันเป็นสุขคือถ้ามันผ่านไปมันเป็นสุขเหมือนเล่ากับหลวงพ่อสุเมโธเมื่อเราสั้นๆแต่ก็ได้ความหมายทุกข์จริงอยู่ถ้าเราผ่านทุกข์ไปได้มันกลับกลายเป็นความสุขเป็นเรื่องเล่าอย่างมีความสุขเล่าเรื่องย้อนหลังแม้จะทุกข์มากแต่ตอนนี้เล่าอย่างมีความสุขนี่คือมันผ่านมาดังนั้นคำว่าทุกข์มันสร้างคนก็คือลักษณะนี้แหละเพราะเรายังไม่เห็นทุกข์ตามความเป็นจริงถ้าเห็นทุกข์ตามความเป็นจริงแล้วนั่นแหละมันจะข้ามทุกข์ตัวนี้ฉะนั้นทุกข์ที่ท่านว่าควรกำหนดรู้ตามพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงสอนนะพระองค์ว่าเรากำหนดรู้ได้แล้วถ้ารู้จักมันทุกข์มีอยู่แต่คนเป็นทุกข์ไม่มีคำนี้จะปรากฏขึ้นกับผู้รู้นะผู้รู้นะทุกข์มีแต่คนเป็นทุกข์ไม่มีเนี่ยถ้าเรายังไม่รู้นี่ทุกข์มีอยู่ที่ไหนเราก็ทุกข์ที่นั่นแหละนะเพราะเราแยกแยะไม่ออกฉะนั้นทุกข์ถ้ากำหนดรู้ตามความเป็นจริงแล้วมันทุกข์เพราะอุปาทานเฉยๆความยึดมั่นหมายมั่นเฉยๆนะถ้าเราเข้าใจธรรมะถอนอุปาทานเท่านั้นนะความทุกข์ก็ลดลงดังนั้นอยู่กับทุกข์ก็ไม่ทุกข์นี่บรรหลวงปู่ชาท่านว่าเหมือนผลไม้มีพิษอยู่กับมันก็ไม่มีพิษมีภัยกับเราเนี่ยจะถือมันอยู่มันก็ไม่มีพิษถ้าไม่เอาเข้าปากถ้าไม่เคี้ยวกินนะเรียกว่าทุกข์มีแต่คนเป็นทุกข์ไม่มีคุกคีอยู่กับทุกข์แต่ไม่ทุกข์จะทำอย่างไรที่จะให้มันเป็นลักษณะนี้นั่นแหละมันต้องเป็นคำถามที่เราจะต้องถามตนเองนะว่าจะทำอย่างไรเนี่ย
ในโลกนี้มันหาความสุขที่แท้จริงมันไม่มีหรอกนะถ้าเรามีความเห็นผิดนะถ้ามีความเห็นถูกถึงมันจะวุ่นวายมันก็เป็นสุขได้นี่ก็คำหลวงปู่ชาแต่ก่อนเราไม่รู้จักเราหาแต่ความสุขนะถ้าเป็นพระก็ธุดงค์แบกกฎไปโน่นไปถ้ำไปเขาไปหาความสงบหาความสุขมันยังไม่เห็นความสุขที่แท้จริงนะจนมันถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็มันอยู่ตรงไหนนะเลยวกเข้ามาสู่ธรรมะโอปัญญิโกน้อมเข้ามาเนี่ยท่านว่าสุขมันอยู่ที่ความเห็นไม่ใช่เหรอเนี่ยถ้าตราบใดยังมีความเห็นผิดอยู่เนี่ยอยู่ที่ไหนก็จะทุกข์ตลอดเนี่ยแต่ถ้ามีความเห็นถูกอยู่ที่ไหนก็เป็นสุขได้ทั้งหมดอีกเหมือนกันอันนี้ก็น่าคิดนะนี่แหละอยู่มากก็ไม่มีปัญหาอยู่น้อยก็ไม่มีปัญหาถ้าเข้าใจนะถ้าไม่เข้าใจเนี่ยแล้วก็น้อยเกินไปแล้วก็มากเกินไปอะไรมันสารพัดเนี่ยแต่ถ้าเข้าใจวันนั้นไหนหลวงพ่อสุเมธโทรแจกกันเล็กๆโยมได้ไหมข้อคิดเล็กๆเขียนว่าอะไรนะเมื่อตัดแจกเมื่อกี้นี้เข็มกัดเลยจะใช่ถ้าเราเข้าใจลักษณะนี้นั่นแหละเลยอาตมาเลยบอกว่ามันเป็นคาถานะคาถาที่จะต้องท่องไว้ให้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนี้ย่อมเป็นอย่างนี้ไม่เป็นไปอย่างอื่นเป็นอย่างนี้เองมันจะอยู่อย่างนี้คำสั้นๆนะถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วนั่นแหละคือเข้าใจธรรมะเราจะเข้าใจความสงบอยู่ที่วุ่นวายมันก็สงบได้นะอยู่น้อยก็สงบอยู่มากก็สงบถ้ามีความเห็นถูกนะแต่ถ้ามีความเห็นผิดปุ๊บนี่น้อยก็ทุกข์มากก็ทุกข์สารพัดนะพอมีความเห็นถูกปุ๊บท่านก็บอกสรุปแล้วถ้าเราเปลี่ยนความรู้สึกเรามาสู่สัมมาทิฏฐิได้นั่นแหละอยู่ที่ลุ่มก็ได้ที่ดอนก็ได้ที่ร้อนที่หนาวมันไม่มีปัญหาเพราะมันเป็นเช่นนั้น มันเป็นอย่างนั้นนี่พอเข้าใจอย่างนี้ก็สบายใจดังนั้นธรรมะก็จะว่าเป็นเรื่องโอปัญญิโกเนี่ยน้อมเข้ามาถ้าชีวิตมันเหลือน้อยดังที่อาตมาว่าเนี่ยเราจะไปศึกษาข้างนอกมันไม่ทันการเนี่ยมาศึกษาข้างในปฏิบัติตรงไหนตรงที่ใจเนี่ยปฏิบัติตอนไหนแต่พูดหลักๆก็ได้ว่าถ้าโลภเกิดขึ้นมาปฏิบัติตรงนั้นแหละถ้าโกรธขึ้นมาก็ปฏิบัติตรงนั้นแหละถ้ามันหลงก็เกิดขึ้นตรงนั้นก็ปฏิบัติตรงนั้นแหละมันก็เลยง่ายไงง่ายขึ้นเนี่ยเราไม่มีเวลาที่จะไปศึกษาอ่านตำราตำราเยอะแยะมากมายที่มันอยู่นอกใจเนี่ยถ้ามาอ่านใจเลยเนี่ยมันก็ง่ายนะแม้จะเขียนไว้ทั้งหมดก็ไม่พ้นไปจากใจเนี่ยกายกับใจเท่านั้นเองเนี่ยดังนั้นมันเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาเหลือน้อยข้างหน้านะเวลาเหลือน้อยก็มาอ่านใจตนเอง อ่านความรู้สึกนั่นแหละเป็นข้อปฏิบัติที่ท่านบอกว่ายืนเดินนั่งนอนถ้าเราเข้าใจลักษณะนี้เข้าใจข้อปฏิบัติเมื่อความโลภเกิดขึ้นในขณะยืนเราก็พิจารณาขณะนั้นเพื่อลดละความโลภให้มันลดลงตรงนั้นแต่การปฏิบัติไม่ใช่อยู่ที่นี่ไม่อยู่ที่นั่นแต่อยู่ที่การมีสติระลึกได้เราระลึกได้ที่ไหนก็เอาที่นั่นแหละเหมือนที่หลวงปู่ชาท่านอุปมาว่าเหมือนเราไปเรียนหนังสือ แต่ก่อนอ่านไม่ได้เขียนไม่ได้เนี่ยพอเราอ่านออกเขียนได้แล้วนะเราต้องไปโรงเรียนไหมมันก็ไม่ต้องไปใช่ไหมเจอตัวหนังสืออยู่กลางทางก็อ่านกลางทางเจออยู่ในป่าก็อ่านกลางป่านั่งอยู่ในห้องน้ำก็อ่านได้ด้วย เห็นไหมเนี่ยถ้าเข้าใจข้อปฏิบัติเนี่ยท่านบอกว่าอยู่ที่ไหนก็ได้นั่นก็คือเรื่องจิตใจ ถ้าใจมันโลภเกิดขึ้นตรงไหนก็ปฏิบัติตรงนั้นเนี่ยเอาขึ้นอ่านตรงนั้นเลยให้มันเห็นตรงนั้นรู้ตรงนั้นเนี่ยโกรธขึ้นมาก็นั้นแหละขณะที่มันโกรธนั่นแหละมันถึงจะทันการ แต่โอ้ยโกรธอยู่บ้านเนี่ยไปวัดก่อน มันไม่ทันเลยมันจะเกิดเรื่องก่อนนั่นแล้วบ้านแตกสลายขาดก่อน แล้วมันเกิดที่ไหนก็เอาที่นั่นแหละ แล้วมาวัดมาทำไมเมื่อเขาเรียกว่ามาเพิ่มพลังให้มันเร็วขึ้นให้มันมีสติ
หรือพูดภาษาทั่วไปก็เรียกว่าให้แบตมันเต็มหน่อย มันใช้ได้สะดวกนะถ้าแบตอ่อนเนี่ยมันใช้อืดอาดยืดยาดมันก็ทุกข์ทรมานเหมือนกันเนี่ยแต่ถ้ามันเต็มได้มันคล่องแคล่วว่องไวสติมันไวนั่นแหละมาฝึกสตินั่นเองเนี่ยพอมีสติระลึกได้นะนั่นแหละเราอยู่ที่ไหนมันก็สบายแล้วทีนี้แต่ก็สรุปว่าข้อปฏิบัติจริงๆก็อ่านใจตนเองเนี่ยอ่านใจถ้าอ่านใจก็เห็นทั้งกายทั้งใจนะกายกับใจมันอยู่ใกล้ๆกันถ้าเรามีสติเราก็จะเห็นกายเห็นใจก็ดูกายก็คือกิริยาอาการที่แสดงออกมันเป็นศีลหรือทุศีล มันก็อยู่ที่นี่แหละถ้าเรามีสติปุ๊บกายเคลื่อนไหวก็กลายเป็นศีลคำพูดก็เป็นศีลนี่จิตใจคิดมันเป็นธรรมมันถึงเป็นศีลจึงว่าเป็นศีลเป็นธรรมรวมเรียกว่าถ้ามีความเห็นถูกต้องแล้วก็ชื่อว่าเป็นคนมีศีลธรรมมีศีลและมีธรรมเพราะมันมาจากใจถ้าใจมีศีลมีธรรมแล้วนั่นแหละเราได้ที่พึ่งได้ที่พึ่งที่ได้โดยยาก นี่ก็เรียกว่า เป็นข้อปฏิบัติ แบบใกล้ตัวไม่ไกลตัวถ้าเราสำรวมมาที่ใจเราได้ปฏิบัติก็เข้าใจว่าอย่างนั้นนะก็ไปมากไม่น้อยแล้วให้ประมาณนี้แหละให้ข้อคิดนะปฏิบัติสำรวมใจอยู่ที่ใจโลภโกรธหลงเกิดที่นี้ก็ปฏิบัติที่นั้นก็เป็นข้อคิดแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคนในโอกาสได้มาเยี่ยมโอกาสหน้าก็ไม่รู้เหมือนกันข้างหน้ามันเหลือน้อยอย่างที่ว่าถ้ามันยังมีลมหายใจก็ไม่แน่อาจจะได้พบกันอีกก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคนขอโอกาสครับ May I ask for permission from the Sangha and Luang Por wishes to extend his blessings and to all of you. It has been a while since we have arrived at this place, and looking back, even though it has been a while, but a part of us also feels that the 2 years has gone by really quickly. It's as if, whether you're nearby or not, but in your heart, you feel very close to each other. That's just how I feel, even though it's been some time since we have last met. When I come back to England, I always feel very well. I can also recall the first time Luang Por Chah, when he visited England, that was in 1977 or 78. 77. I was still a young monk. I only had 2 vasa back then. Remembering that there were over 70 monks all gathered together at Don Mueang Airport. This was before the new airport, to see off Luang Por Chah. And obviously Luang Por Chah said many things on his departure. But one of the things that really captured my attention that I can recall really well was that even though it sounded as if Luang Por Chah was just making a joke, but he looked at all of the monks and said, please be diligent in your practice. If you are diligent in your practice, all of you here will also get to go to England as well. When Luang Por Chah said that, all of the monks just kind of look at each other, just kind of laugh. Because for most of the northeastern monks, England is so far away. But Luang Por Chah said that by practicing well, when you go to England, you can help to uphold the root of Buddha Sasana, help to nurture the Buddha's teaching. So just like all of you here, even though a lot of us have never met before, but by being able to come here and practice together, it's as if we are already connected. It's as if we are related in Dhamma. Luang Por Chah always mentioned how people can be well connected. It's not connected by blood, but it's connected in the way that you're upholding yourself, connected in Dhamma. When he came to England in 1977, his main intention was nothing more than allowing people to have some clarity in Dhamma, because he knows that with the right Dhamma teaching, people can be connected, people can be a family again, but family in Dhamma.
And he also realized that by allowing Dhamma to spread and share with everybody, those people who are still lacking in their abilities to look after themselves and those who are still suffering can have some ways of relieving that suffering. Yes, he also brought along certain ceremonials. There was Buddhist ceremonies that we are a part of, but those are the external part of the practice. Wherever Luang Por Chah went, he always brought along his main Dhamma teaching, because he knows that there are people here who have a lot of interest in wanting to relieve themselves from the suffering that they are bounded by. Luang Por Chah always reminded us that this very life that we are living on is actually very limited. Most people don't live up beyond 100 years. Yes, it's not too long, not too short, but it's all very limited. Yes, when Luang Por Chah first came here, I only had 2 vasa. And look at me now, some 50 years down, the time has gone by really quickly. When you look back, you can see that we had many good old days. On a high side, we've gone through a lot. But on the 4 side, it's getting very limited as well. Not very much to go for, not very much to look forward to. That just reminds us of the question, is that how well are we looking after ourselves? And what's the purposes of the things that we are doing? And have we received the right refuge in our heart? Now, those are the questions that we should be asking ourselves. This morning I had an opportunity to visit Luang Por Sumedho. It was wonderful to see Luang Por, because Luang Por can always bring up a lot of good story from the good old days. There were many occasions where Luang Por Sumedho had visited Wat Pa Amphawan, my monastery in Thailand. And even then, he was always sharing story of how he was brought up at Wat Pa Pong and Wat Nanachat. And it was always beautiful. Even back then, Luang Por Sumedho mentioned that whatever remains in his life, there's nothing more for he himself that he needs to acquire and practice on. Everything that he's doing now is all for the greater good, is for all of you, for the benefits of all. So when he sees people, he always trying to make sure that he offers them the Dhamma teaching, the Dhamma teaching that allows their heart to be well. Luang Por Sumedho said this morning that he's very happy, always feel very happy at this place, very comfortable here at this monastery. And even though when he started off as a young monk, his life as a young monk was not so easy and comfortable. But he said ever since when he was newly ordained up until this very point, he said he has never once thought of disrobing. You can see how much Dhamma he had in his heart and how much he has now. Luang Por Sumedho is somebody who has done a lot of study. He's very well learned, very well educated, both in a worldly way and in Dhamma. But in the end, he realized that the only way about anything is to understand the Buddha's teaching. Having understood the Buddha's teaching, this is when you can feel enough or just right. Luang Por Sumedho said that when he lived with Luang Por Chah, there were always lots of sufferings that he had to go through and endure. But because of those sufferings that he has gone through, he has many, many stories to share with all of us. There's an old Thai saying that if you've gone through a lot of sufferings, the person who suffered the most is the person who's able to help and support the world the most. And for those people who lived in comfort, the comfort that they have gone through, there tends to be the conditions that destroy themselves. Yes, obviously, when you have suffering, if you don't understand that suffering can be a bit of a torture. But even though you're going through some kind of suffering in your heart, but you have a good understanding of what you're going through, you can even feel quite energized and very uplifted by everything that you're going through.
Like the other day, some lay people came up to Luang Por Jundee. I was asking Luang Por, and I've been practicing for a little while now, but everything about my practice is all about suffering. I can't find any joy in my practice. I started practicing because I wanted to be happy and well, but as I practice on, all I'm feeling is suffering. Why is that, Luang Por? Because when you're new in the practice, it's hard to have things your ways. People always find comfortable in their life when things are going according to their own liking and wishes. So what does moral teaches us? It teaches us that we can't rely on our own feelings. We can't rely on getting everything that we wanted. But we have to follow the teachings of Luang Por Chah. Even if you are going through some kind of sufferings, if you understand that sufferings can also be a real constructive means in allowing us to be more mature. Yes, nowadays, we can indulge and find comfort and feel quite relaxed and at ease. But that comfort and the relaxation may not last, and eventually you will suffer again. But if you have Dhamma in your heart, whether you are suffering, whether you are well, physically, obviously, but mentally, you will be well. When you are practicing, yes, suffering is there, the difficulties are there, but if you have your heart in the right place, if you have the right sattha, the right faith, the right protocols, you have that particular means in allowing yourself to be able to adjust your feelings and your mood and your hearts. And therefore, you can feel well and happy. Because everything that we are doing them to have a better understanding of suffering so that we can have more happiness. So to value the kawata, the protocols that you have. Because yes, at first, the protocol may seem quite jarring and tedious and a lot of frameworks and rules and everything. And sometimes you can even pick up on the fact that by avoiding certain protocols, by avoiding certain practices, you feel quite happy that you can skip them. But as time goes on, the more it ingrained into you, you will notice that your heart is in a place whereby if you skip a certain practices, it just brings about that, an uneasy feeling within you, because that deep down in your heart that I cannot go without. You have to practice until you have that kind of feeling arises in your heart. Like some lay people, when they came to me and said, Luang Por, I used to come to your monastery on a weekly basis to do some chanting with a sangha, but nowadays I've been so busy that I've been missing some of the chanting sessions. And the lay people have been saying that I've used to come so often. Whenever I don't come, my heart just aches. So my heart has changed a lot over the years. So the more I do, the less suffering I feel. And the reason for that is because your heart has given into it. By having the right view in your heart, that's where happiness can arise. Like Luang Por Sumedho, he's gone through many sufferings in his life. But when you talk to him, Luang Por always talks about his sufferings in a way that cracks us up, makes us all laugh and big smile on our faces. Because you can see how much he has matured over the years, over the suffering that he has gone through. And this is because Luang Por has such a profound understanding of the suffering that he has gone through, that he has gone beyond it. In fact, gone beyond all of them. That's the reason why he is so happy and well. That this is also the reason when the Buddha said, when you have suffering, it's because you're clinging onto them. If you can overcome your clinging and attachment, you can overcome your suffering as well. So the most important thing about suffering is to have a good understanding. Having right view, good understanding, then you can see how much attachment you've been relying on. The more you can let go of your attachment, the more you can let go of your wanting and needing, the less suffering you will go through. Like Luang Por Chah said, it's like you have an apple in your hand, but that apple is poison. Asking yourself,
if you are not biting into it, can that poisonous apple harm you in any way? Usually not. You would only be harming yourself when you started eating that apple. And Pocha always reminded us that in this very world that we are living in, if you are not careful, if you don't realize it soon enough, you will know that there's no real happiness in anything that we do. As long as we are going through our life living with wrong views, our life will be full of hurdles and difficulties. Whenever we can have right views and right understanding, our life will always be happy and well. In the old days, or even nowadays, some newly ordained monks, they would be asking for permission to go on their tudong, to go on their walkabout. In their mind, they'll be thinking that by going on my tudong, I should be able to get a lot of happiness, a lot of joy from my walkabout. But usually it's only some years later that they realize that the act of walking alone is actually part of the process. You wanting your heart to be well, it's actually, you need to look inwardly, not looking outwardly on your adventure. Usually some years later it's like, I just realized it's not out there that makes me happy. It's how I look at myself. This is how I can be happy. When you are able to have right view, it also helps you, whether you are surrounded by a lot of people or not, if you are alone. When you have right view, you can always find that you can have a better feeling in your heart where you can always be comfortable. Just now when I was paying respect to Luang Por Sumedho, he gave out this pin. He said, it's like this. You shouldn't just keep holding on to the pin because Luang Por Sumedho gave it to you. You should remind yourself that use this as a mantra. Use this as a chanting. Keep on reciting it mentally. It's like this, it's just like this, it's just like this. This would be one of the best use of the pin that Luang Por has given you. So you can also ingrain that teaching into your heart so you have a better understanding of the particular phrases as well when it's actually been ingrained into your heart. So when we have right view, anything can be right. Meaning that whether you are going through sufferings or not, things will be right with you. Meaning you'll be okay with everything. Because the more you have Dhamma, the more you are able to lean onto Dhamma, the more you seep into Dhamma, the more your life is well cared for and well looked after. Everything that you are doing is all about nurturing your heart. You don't have to wait until you come to the monastery to get over your difficulties. It's like you had a quarrel with your wife at home or quarrel with your husband at home. The question would be, maybe I should just quickly go to the monastery so I can settle this quarrel. That doesn't work that way. We have a quarrel somewhere, you settle it there. When you have a quarrel with somebody, then you have to be patient with yourself. Hold on to it. Don't say anything negatively and try to nurture the situation. That's how you can work with your kilesas. Whether your kilesas is there right in front of you or in your heart, you work on it right there and then. You don't just carry it and go to the monastery. Say, just wait. I'll go to the monastery, set up my feeling first, I'll come back and see you. It doesn't work that way. So you have to also remind yourself that our time to educate oneself is getting less and less. And whether we are ready or not, our time frame is very limited. So it's important to try and to learn to understand about yourself right here, right now. Learn to understand your moods and feeling. Because that's the reason why Luang Por Chah said you should be practicing whether you're standing, walking, sitting or lying down. Because the moods, the aroma, the feelings, the emotions and everything, they can arise at any point. And when they arises, that's when you need to tackle them properly. Bring up your mindfulness and your clear comprehension and work on them right there and then. Yes, you could be very, very well learned. You can remember all your suttas and all your books and everything, but they will not help you if you cannot bring up your mindfulness. It's like, you have to go to school to read and write,
But once you're able to read and write, you still have to go to school to read? Not really. You can be sitting at home, be in a bathroom, in a toilet. You can still read and write, wherever you are. So when you have feelings that you find it difficult or challenging, work on them. Try to nurture the way you're approaching things, so you're not creating any unwholesomeness. But just do come to the monastery when you can. When you're in the monastery, it's as if you are trying to get your battery to be fully charged again, so you can be fully energized, can be back to your full self again, to go back into the world and tackle all of the difficulties. So you have to work on it. Nothing comes easily. Work on your mindfulness. When your mindfulness is well established, you can be anywhere and feel very happy and sabai. So the mindfulness comes from being able to read and understand your body, your speech and mind, so that you can look after your sila. When your sila is well looked after, again, your body, speech and mind are well cared for. So in the end, the most important thing is to have the right understanding, allowing the sila, the Dhamma, to be your guide, your framework, so that what you can always rely on those particular positive ground. And also bring up your sense restraints. When you have sense restraints, this will help and support you in your path of the practice. So today I would like to offer this small Dhamma reflections, and I hope that you can use some of them and try to ingrain into your heart, especially whenever you have defilements arising in your heart, trying to work on them. And with these very small opportunities that I have for visiting the monastery, and thank you for the wonderful hospitalities of everybody. It's been a very lovely visit, and I don't know whether my opportunity will arise again in the future, but I would like to extend my blessings and my well-being to all of you. May all of you be happy and well. May all of you continue to be mature in your practice. Thank you very much indeed, Luang Por, Ajahn Moshe. So Luang Por's time is a bit limited, but we have a possibility of 1 or 2 questions if people would like to ask. Short question, not a whole treatise. And Luang Por might be able to respond, but we do need to be finishing by 2 o'clock. So if there's 1 or 2 questions in the room, then now is the time to ask those. Mi kam tam ka put le. ไม่มีปัญหา สงสัยหมดแล้ว ไม่มีปัญหา Okay, very good. Well, perhaps we can pay our respects to Luang Por and to express our gratitude and wish him well on his ongoing journeys. He's flying back to Thailand on Monday. Well, that's the plan. Of course, with airline flights these days, everything is extremely minor, uncertain, but Luang Por should be traveling back to Thailand next week.